Een Maun kjemt no Hus von de Oabeit, un de Fru sajcht: "Weetst waut? Vondoag es daut Äten aunjebrennt." Du kaust die väastalen, wan de näakjste Schrett es, dan, woo woat daut funktionieren, wan daut Äten aunjebrennt es, soo daut gaunze Kapitel doa losjeit? Daut es voll aundasch. De Maun, enne Städ doa rom to schlemmen, daut daut Äten aunjebrennt haft, sajcht: "Gott sei Dank." Waut? Waut sajchst du, Gott sei Dank? Na, Gott sei Dank, daut jeft Äten. Wan wie kjeen Äten hauden, wudd et uk nich aunbrennen kjennen. Dis Maun, dee sach daut Positive wada. Dee sach, wan doa nich to äten wia, wia doa nuscht auntobrennen. Soo väle Menschen opp de Welt, dee haben kjeen Äten toom aunbrennen. Wudd froo sennen, wan doa weens waut wia, mucht doa, wan daut aunjebrennt haft, oba doa es kjeen Äten. Daut jeft Mana, daut jeft Frues. Wan daut Äten nich krakjt soo stemt, daut es väl to soltich, daut es väl to heet, daut es väl to aunjebrennt, daut es nich solt jenuach, daut es nich daut rajchte. Emma daut Negative. Dee finjen fa rein aule Sachen eent, wua emma waut Negatives. Wan see bloos een Sträakj en äa Kopp haben, dee haft niemols jelieet en Mathematik, daut et je een negativet Tieekjen jeft un uk noch een positivet, daut maun noch mol een aundren Wajch een Sträakj äwa kaun moaken. Daut daut Kjriez uk noch waut wieet es em Läwen. Nich bloos aules een Sträakj seenen. Soo, dis Maun, dee sach doa een Kjriez, dee sach waut Positivet doa. Waut es, wan dien Läwen oba nich funktioniet? Daut Positive seenen es eene sea komplizierte Sach. Wan maun kaun sikj doaropp enstalen. Daut Goode seenen, ooda daut Schlajchte seenen. Auf du nu daut Schlajchte sitst ooda nich sitst un sajchst, well uk realistisch sennen. Wie haben je daut scheen, daut aunjebrennte Äten to äten. Oba bäta es kjeen Äten. Soo. De Bibel sajcht ons en Tessalonicha, 1. Tessalonicha Kapitel 5, Varsch 18 sajcht: "Siet dankboa en aule Dinja, denn daut es de Welle Gottes." Siet dankboa en aule Dinja, denn daut es de Welle Gottes. Daut es nich sajcht daut fa aules. Ekj hab Sachen, daut jeit nich. Oba en däm noch waut finjen, waut du dankboa kaust utdrekjen. Woo sitt et met diene Dankboakjeit? Danke, daut wie to äten haben. Eenje sellen veleicht uk nom Äten noch bäden ooda danken, wiels verhäa kjennen dee scheenen Säajen, Voda, ooda kaun Herr Jesus uk waut oppsajen, wan daut soo mott. Oba nohäa kjennen dee uk lang wieda schlemmen. Dit met Gott hab wie aufjeschloten, soo, nu wacht mol, nu woa ekj de Sach hia räajlen met miene Fru. Daut kaun je nich sennen, daut hee mie aunjebrenntet Äten opp dän Desch stalt. Hast du jebät? Jo, oba daut Jebät haft nuscht doamet to doonen, waut wie hia opp dän Desch haben. Haft daut eene Connection met daut, waut see, danke Gott, daut wie to äten haben? Ooda es daut fa die logisch? Jo. De mieeschte plautdietsche Welt es logisch, daut aule Dach Äten jeft. Väle Menschen opp de Welt nich. Äten nich. Soo, wan et irjentwua waut jeft opp diene Oabeit, ooda wäajen dem Äten, ooda Kjleedunk, sitst du doa met dankboaren Hoaten, soo aus de Bibel daut sajcht, ooda sitst du ondankboa? Daut Ondankboare brukt mea Tiet un mea Energie, wan et nich von Gott kjemt. Aulsoo daut Wuat es aul soogoa aun fa sikj lenja. Ondankboa sennen fa aules. Jo, daut es Äten, oba väl to soltich. Daut es nich soltich jenuach. Daut es to heet. Ekj weet daut Negative seenen. Waut fa een Blickwinkjel hast, woo kjikjst du aun dien Läwen? Daut Positive seenen, uk dan, wan et nich soo es, aus du die daut väajestalt hast.